3, 2, 1. One more time. 3, 2, 1, start! Hi there! Yips, it's you! Thank you for clicking into this video. Then, am kita meda nama utai bisi dalam video tu. Jap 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 jap. Sebedau nya, anang skip skip out. Ok, dalam video aku kali tu, aku akan begulai enggau pangan aku iya nya. Hai. Ok, tu first iya dalam video aku, iya begulai enggau aku ngaga video iya nya review pasal makanan tu. Jeng jeng jeng. Wow. Nama tu? Tu adalah rice cake digaga orang ari Korea. Okey, ari Korea. Rice cake tu beperisa golden onion butter tteokbokki. Tteokbokki ku orang tu. Okey. Kah, rice cake mana ya. Okey. So kami dua akan review lah pasal makanan tu. Kalau enda ngasai ke tu. Enda. Enda kala. Aku pun enda kala. Aku pun enda kala ngasai ke tu. So kami dua akan mandok tu dulu, okey? Panduk ke? Kancing bepinggai beketu eh lagi. Okey. 3 2 1 jom. So, diatu kami udah habis manduk. Tu adalah Tteokbokki. Hasil iya tteokbokki. Poki poki. Tteokbokki. Ketu. Sama kan? Cuba nadai utai tu enggau nadai utai tu. Sama. Tada! Suduk kopi duai ko nguji ya. Nyamai nak oh. Dari kita mula sekarang. Kita lagi. Satu, dua, tiga. Bau cheese bila masuk mulut dia rasa bawang. Ya mah? Nyamai. Hmm. Memang begetah sai ukai chewing gum. Rice cake. Oh. Not my taste. Ya mah? Sedap nya? Bau ya. Bau cheese ya. Macam beka bau ramen. Hmm. Bau mi mami. Mi mami mi ramen. Mi mami yang warna hitam. Memang kalau makai. Pas nyium bau cheese masuk dalam mulut onion. Sedap. Nama tadi? My test. Oh. Sedap. Ha, mai meh? Rice cake nya mai perisa lain. Sedap. Semua sedap. Perisa sedap. Buka ketuk kosong ya, Mat. Sekuah nya mai. Sekuah. Apa dak? Okay. Sekuah. Ah. Nak buah kah? Nak. Dah. Sedap. Dari 1 hingga 10 berapa? 8. Penghujung ya ndak sedap. Hmm. Awal-awal sedap, tengah-tengah sedap, datai ba ujung enda sedap. Ya. Bisi lain asai ujung. Nemu. Lapan lah. Nama temajak ngunyah ga tapi enda nyaman. Ya. Bau eh bau eh. Bau eh. Nah. Nah boleh. Biar Bye. Langguai. Later that same evening. Hello. Hai. Seaweed. Giant sheet. Tight. Shit. Tu ke pedas dengan tukok. Cuba mix ngau tu kah? Je? Ngai, dulu. Cereng. Hmm. Batu kecil manis. Tambah banyak. Ya, mai. Mai? Cuba. Mai kah? Mai. Dari 1 hingga 10 berapa? 9. Wow. Tada! Hari 1 ke 10? Sedap eh? Sedap. Dia nutup bau yang Ya. aku tak suka. Berbanding dengan tadi, nanti aku merik 6. 5 Enam. kenyal lah, 5, 5, 5. Bau ya. Thank you. Itu pedas. Yang tak suka pedas. Pedas pun mimit je boleh pakai. Lama-lama kau mual. Kau kau muntah gitu nanti kita kalau mayu makan itu. Ingat ya? So kita boleh sampai kederek lah elok. Agak kederek. Beli ba Shopee kah? Okay, so nyak aja video dari kami dua. Give me 5. Ha. Gi. So, nanti uli ya. Kita boleh nguji yang po, bakal kuya tadi beli ba Shopee, tau kau berkedai no ku beli nyanyak ba singkung, ba sibo ditu. Okay? Gamalnya beketu baru. Tada, tada, tada. Campur kau tahu. Tada. Kita pun ngasai ke ni nyamai ge. Tu ke tu ori yang puasa ataupun tu tambah tu nyamai lagi. Okay? Then, ana lupa Komen, komen down below, like, like, subscribe. subscribe berbatu warna merahnya. Lagi merah maksudnya kita berdaunakan subscribe dengan channel aku. Yang sepiak tu ataupun sepiak tu? Kejap. Sepiak tu kan? Lagi lah, lagi kita benda. Saya ku sepiak tu. Tu sepiak tu, sepiak tu, sepiak tu, sepiak tu. Nanti ada warna kelabu mau bisi luciang nya, bisi ku nanda itu bedau bukannya. Bisi tanda kisinya maksudnya kita bedau. Turn on the notification and jangan lupa share. Okay, jangan cari kami dua. Thank you guys. Woo. Peace out. Mata ni? Sedap. Sedap. Sedap kah? Oh. Ya. Oh. Makan je.